Ajenda fiksa ona semana oin, Komisaun Infraestrutura Parlamentár sei tun ba halo fiskalizasaun ba estrada sira iha munisípiu Lautém. Kinta-feira, loron 2 fulan Maiu tinan ne'e, Komisaun Infraestrutura Parlamentár realiza enkontru ho komisaun nian, halo diskusaun no aprova relatóriu fiskalizasaun iha munisípiu sira, inklui fiksa ajenda ba munisípiu Lautém nian. Prezidente Komisaun E Parlamentár, Deputadu Marcos Xavier hateten, komisaun fiksa ona ajenda fiskalizasaun ba munisípiu Lautém, tanba autoridade munisípiu refere preokupa kona-ba kondisaun estrada sira iha munisípiu refere. Bainhira fiskalizasaun ba obra refere finaliza, sei enkamiña ba governu liuhusi ministériu relevante hodi tau konsiderasaun. Haree mós se emerjénsia, obra ne'e emerjénsia duni. Obra ne'e tenke halo ho emerjénsia. Maibé tenke iha legalidade. Tenke iha baze legál katak loos duni. Maibé labele ita halo fali emprezáriu sira sai vítima. Ita fó obra emerjénsia ba sira, pelumenus iha mós dokumentu BOQ no dezeñu ne'e tenke iha. Labele atraza liu. Labele atraza liu. Se ita fó obra ne'e emerjénsia, mas fulan 2, fulan 3, balu to'o fulan 6, obra refere la iha kontratu. Oinsá maka komisaun bele bá halo nia knaar hanesan fiskalizasaun? Osan hira mak ita tau ba obra ne'e? Kan ita la hatene. Ne'e duni komisaun rekomenda ba iha Ministru Obras Públikas, pelumenus obra bele emerjénsia, maibé legalidade ne'ebé mak sira bele haree, sira bele haree no mós sustenta para oinsá kompañia sira-ne'e bele hetan mós kontratu para sira halo servisu bazeia ba iha BOQ no dezeñu ne'ebé mak estabelese husi governu. Se lae, hanesan imi haree trosu ida iha Aimutin, sira halo lentu loos. Halo lentu tanba sira la iha, sira atu halo oinsá? Tanba indika ona sira, tanba sira kompañia refere iha finanseiru iha, entaun kompañia sira mós barani bá halo. Maibé kontratu sira la iha. Ne'e duni husu ba. Portantu, área fiskalizasaun ba Komisaun E ne'ebé trata asuntu infraestrutura, maka iha área infraestrutura, obras públikas, telekomunikasaun no mós transporte. Hafoin halo fiskalizasaun, Komisaun E sei prepara hela relatóriu, depois aprezenta iha plenária. No relatóriu refere sei enkamiña mós ba ministériu relevante para bele buka solusaun. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.